Dydd Mawrth y 5 o Dachwedd, dyna'r dyddiad i'ch dyddiadur, pan fydd miliynau o bobl yn yr Unol Daleithiau yn pleidleisio am arlywydd newydd. Ac wrth i ni agosau at y dyddiad hwnnw, mae ras yn dechrau poethi. Ond sut mae'r etholiad yn gweithio a beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn? Wel, bob 4 blynedd mae etholiad yn yr Unol Daleithiau. Y ddwy brif blaid wleidyddol yw'r democratiaid a'r gwerin ieithwyr. Mae'r ddwy blaid yn aml yn anghytuno ar llawer o faterion mawr fel newid hinsawdd yr economi a hawliau sifil. Ar ôl pwysau mawr dros yr haf nath yr arlywydd presennol Joe Biden benderfynu peidio rhedeg ragor. Ac felly, y ddau yn y ras fydd Kamala Harris dros y democratiaid a Donald Trump ar ran y gwerin ieithwyr. Nhw sy'n ceisio dod yr arweinydd nesaf a symud i'r tŷ mawr hwn tu ôl iddi, y tŷ gwyn. Gyda miliynau am bleidleisio felly, sut maen nhw'n cyfri'r pleidleisiau? Wel, mae'r Unol Daleithiau yn wlad sydd wedi rannu o 50 o daleithiau gwahanol. Mae pob talaith yn cael nifer penodol o bleidleisiau, ac mae rhain yn cael eu galw'n pleidleisiau coleg etholiadol. Mae yna 538 o rhain i gyd, ac i ennill, mae'n rhaid i'r ymgeisydd ennill mwy na hanner ohonyn nhw i ennill yr etholiad a dod yn arlywydd. Mae taleithiau yn werth mwy o bleidleisiau os mwy o bobl yn byw yno. Enghraifft, mae California yn cyfri fel 54 o bleidleisiau, ond dim ond 2 pleidlais yw Alaska. Gan fod yr Unol Daleithiau yn wlad mor fawr a phwerus bydd gwledydd eraill yn cadw llyged barcud ar yr etholiad hwn. Ar dewis Kamala Harris neu Donald Trump yn siŵr o gael effaith dros y byd i gyd.